SME Market Hub. Buy, sell, list, connect. Hey, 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 park! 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 Ah! Officer, wetin now? You dey craze o. You are in serious trouble o. As per how now? Na me you dey carry dey run like that, abi? Eh, you no well o. I go impound this vehicle and I go carry you and the vehicle go my office. See me wahala, I just dey look rear view mirror, dey see you dey chase me like thief. Na him I say make I stop, no how far. Oh, na me you dey call thief? Me? You go see wetin thief dey do person today. Oya, come down from the vehicle. Oh, officer, abeg, abeg now. Where I dey go far? I no get time for this thing. Eh, make we no waste time, abeg. Make I just give you something. Wetin you want? Are you just about trying to bribe a law-abiding officer? Na wetin you wan do be that? No, no be bribe. Na just gift I wan give you now. Na I just dey think am as per the thing wey I carry for back. That na all. Na him I just. No be only gift. Na Patricia. Come down from the vehicle, my friend. Officer. I said, come down from the vehicle. Come down. Officer, come. No try, but come down from this vehicle o. Rubbish. I want gift. I don't know where Father Christmas dey. Me I go collect gift. So, wetin be this one you carry for boot so? Officer, na bullion van. Even idiot go know say na coffin be this now. Guy, which kind question? Even idiot go know say you suppose to tie red rope around this coffin, make e dey dangle so people go dey see say na danger, make dem follow you small small. Oh, na why you stop me so? No, you no reach to stop. You wan teach me my job, abi? No be say I wan teach you your work. I just dey wonder how e take concern you. E no be like say e be road safety or traffic or the. It's your uniform. Oh no, na Boy Scout. Na Boy Scout uniform I wear so. Abi na usher. Wetin dey smell inside this coffin so? Oh, e go be the kilishi wey the Alhaji send me na. Plenty plenty kilishi full inside this thing o. Wetin again wan come dey inside coffin now? No be dead body. Which kind questions be this, for God's sake? Wetin be this now? This thing dey smell like say na fried rice dey inside. Oh. You no fit smell the moi moi wey dey inside? Shebi na fried rice wey you cook? I dey suspect you, this man. You are a serious suspect. Officer, your questions. No, I dey suspect you because na so una go carry coffin dey put dangerous equipment inside. Na so last week, 2 weeks ago, me and Okoro arrest person wey carry coffin. Na charm dey inside, cutlass, hoe, knife. E be like people wey dey go for war. You know wetin? I must impound this coffin, take am go office for investigation, further investigation. Look, officer, abeg, look, see, I don tire, abeg. The person wey dey inside here, even him own family people, dem reject to bury am. Na him dey give me money, say make I carry the guy go just drop for mortuary. So if you need am, abeg, make I drop am. Investigation, say come carry the thing go investigate. Wait, wetin dey worry you? Shebi you talk say people give you money, make you go drop the body. Eh, no. Very good. So how much you wan settle? Na now you dey talk. Wait, where your MOT? Well, leave that one. Which one be MOT again? Make I just give you the 100 naira wey dey, so I go fit dey move quickly, eh? Your father, your dad. You look me finish, na 100 naira you wan give me. Yeah, man, no vex. I dey wear glasses, na short-sightedness do me. I go add 50 naira for you. That's my big boy. Your teacher, mama. If you open your mouth, you do firm again, make mistake, I go load you slap for here. When I talk say dem give me money, dem no give me the money for my hand. Na my oga wey dem give the money to. The only thing wey dey my own body na 200 naira, but no shaking ass, but my guy. You know wetin you say? Make I tell you who I be. No, you no know who I be. See, na me be Chief Oga Titus, Chief in Commander of Traffic and Traffic Regulations and Braking in this area. And now you look me finish, look me finish. Wan dey give me how much? Who be that? Who be that? Ladies and gentlemen, boys and girls, My name is Falz, aka Falz the Bad Guy. On today's lesson, I will be teaching you how to subscribe to the Ndani TV channel so as to be able to watch more wonderful videos. All you have to do is click on this